I've reserved a room. Ik heb een kamer gereserveerd. You say, I have a room reserved. I have. Ik heb. I have. Ik heb. A room. Een kamer. A room. Een kamer. A room. Een kamer. A room. Een kamer. Reserved. Gereserveerd. Oh, that's difficult to pronounce. Gereserveerd. Gereserveerd. Reserved. Gereserveerd. I have a room reserved. Ik heb een kamer gereserveerd. I've reserved a room. Ik heb een kamer gereserveerd. Gereserveerd. In the name of Smith. Op naam van Smith. In the name of. Op naam van. In the name of. Op naam van. Yeah, Mr. Smith. Double room. Oh ja, meneer Smith, een tweepersoonskamer. Literally a two-persons room. Een tweepersoonskamer. A double room. Een tweepersoonskamer. May I see your passport, please? Mag ik uw paspoort zien, alstublieft? May I, your passport, see? The verb see comes at the end. May I see? Mag ik zien? May I see? Mag ik zien? May I, your passport, see? Mag ik uw paspoort zien? Your passport? Uw paspoort? Uw paspoort. Here you are. Hier, alstublieft. Here you are. Hier, alstublieft. How would you like to pay? Hoe wilt u betalen? How would you like to pay? Hoe wilt u betalen? By credit card. Met kredietkaart. By credit card. Met kredietkaart. Yeah, you say with credit card. Met kredietkaart. So, could I see your credit card, please? Mag ik uw kredietkaart zien, alstublieft? Yeah, you said, may I your credit card see, please? That's right. May I? Mag ik? That's almost the same as can I or could I. So, may I your credit card see? Mag ik uw kredietkaart zien? May I your credit card see? Mag ik uw kredietkaart zien? Could you sign here, please? Kunt u hier tekenen, alstublieft? You say, could you here sign, please? That's right. Kunt u hier tekenen, alstublieft? Could you? Kunt u? Could you? Kunt u? Or would you? Wilt u? Would you? Wilt u? Sign here. Hier tekenen. Sign. Tekenen. Would you here sign? Wilt u hier tekenen? Would you sign here? Wilt u hier tekenen? Can I leave my baggage here? Kan ik mijn bagage hier laten? Yeah. You say, can I here my baggage leave? The verb comes at the end. That's right. So can you say it again so I get a feeling for the word order? Kan ik mijn bagage hier laten? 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 I think I've got it now. Kan ik mijn bagage hier laten? Very good. But now I want to take the cases upstairs. U kunt de lift nemen. I can take the lift. You say you can the lift take. U kunt de lift nemen. You can the lift take. U kunt de lift nemen. Take. Nemen. Take. Nemen. You can take the lift. U kunt de lift nemen. But where is the lift?
Waar is de lift? Round the corner. Om de hoek. Round the corner. Om de hoek. Round Om the corner. de hoek. Round the corner. Om de hoek. The hook. That reminds me of Hoek van Holland. Hoek of Holland. Yes, that's right. Hoek van Holland. So now a challenge for you. How do you say, "Can I leave my baggage here?" Ah yeah, I know that one. Kan ik mijn bagage hier laten? You've got it. You mean at last? Yes, but you've got it. Kan ik mijn bagage hier laten?